Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud Kaja Kallas ja meie tubli fraktsioon! Kui EKRE oli valitsuses, oli Eestis elu parem. Seda tõendab praegu kas või see pilt siin saalis. Ülejäänutele on ausalt öeldes lihtsalt kama, võibolla ka kaks. Aga meil ei ole. Ja nüüd ma tulen teema juurde. Teema on väga lihtne. Selle on sõnastanud Napoleon Bonaparte, kes on öelnud, suurtel pataljonidel on alati õigus. Ja meie ajalugu kinnitab seda, sest muistse vabadusvõitluse alguses oli Eesti rahvaarv umbes 150 000. Kui me võrdleme nende naaberrahvastega, keda sel ajal meie 300 000 elaniku. Need on loomulikult vaieldavad spekulatiivsed andmed, sest et ajalooline demograafia ei ole täppisteadus. Seda on väga raske täppisteaduseks nimetada, aga suurusjärgud. Saksamaa, mis oli loomulikult kilustatud väga paljud erinevate riikide ja valitsete vahel, Saksamaa rahvaarvus võis olla kusagil 7,5-8 miljonit. Vaadake, kui väiksed numbrid. Me ei olnud üle liia väike pataljon. Aga ajalugu tegi omad karmid korrektiivid. Ja need korrektiivid kordasid seda, mida mina oma elus olen näinud, kui ma olen raadanud hektarite kaupa võsast puhtaks maad ja näinud, et kui seda maad igal aastal niita, siis ei lähegi üle liia kaua aega, et võsa kaob, sest sa niidad selle kogu aeg maha. Ja nii on meiega. Jüri ja ülestõus ja sellele järgnenud karistusoperatsioonid niideti maha, võsa niideti maha. Liivi sõda, absoluutne katastroof. Eesti rahvas kui võsa niideti maha. Põhja sõda, Eesti rahvas kui võsa niideti maha. Ja nii me jäimegi väikeseks rahvaks. Sel ajal, kui Soome, kus muistse vabadusvõitluse päevil võis olla elanike võibolla kusagil 50-70 000 maksimaalselt. Maksimaalselt on praegu meile nii-öelda vanem vend. Aga meie kidume ja kidume. Ja nüüd me jõuame selle arupärimise juurde ja Kaja Kallase valitsuste kuritegeliku rahvastikupoliitika ja estofoobia juurde. Selle asemel, et kõigiti kõigi riigi käsutuses olevate finantsiliste, propagandistlike, seadusandlike ja muude vahenditega aidata kaasa sellele, et meil oleks ühiskonnas eelkõige psühholoogiline murrang. Psühholoogiline murrang selles suunas, et paljulapselisus on uhke ja hää asi. Eestlane olla on uhke ja hää asi. Propageerivad Kaja Kallase valitsused homoseksualismi, soomuutmist, noorte suitsiidset käitumist, sest kõik ühiskond on segadusse aetud. Soorollid on muudetud millekski, millest ei saa sotti keegi. Mina ei tea, kas Kaja Kallas on mees või naine. Kui ma küsisin ta käest täna seda, siis ta ei vastanud mulle. Ma küsisin ju väga selgelt ja väga oma meelest väga viisakalt. Mis on teie arvates see põhjus, miks naised ei taha rohkem lapsi? Ma ei küsinud personaalselt tema käest. Miks arvab, paluks lisaaega, tema kui naiste rahvas? Lisaaeg. Ilmselt ta ei ole naiste rahvas. Sest ta ei vastanud mulle. Võibolla ta on hermafrodiit, ma ei tea. Kõik see on ju nii segi aetud. Sugu on meil sotsiaalne konstruktsioon. Esimest korda kuulsin ma seda Jevgeni Ossinovski käest. Ma ei mäleta, missuguses koosseisus, kui ta siia pulti tuli ja teatas meile põlglikult siin otsa vaadates, et sugu on sotsiaalne konstruktsioon ja rahvusriik on ohtlik düstoopia. Vaat nüüd me näeme, kuidas need globalistlikud
progressivistlikud ja liberaalsed, niinimetatud liberaalsed, kes tegelikult tahavad autoritaarset korda kehtestada. Valitsused on muutnudki Eesti riigi kui rahvusriigi, põhiseaduse kohaselt rahvusriigi ohtlikuks düstoopiaks. Ja mis on siis nende lahendus? Nende lahendus on, nagu ma küsisin ja vastust ei saanud, teha samasugust inimröövi, laste röövi, nagu teeb Putin. Putin on Ukrainast röövinud sadu tuhandeid lapsi, kes on viidud ära sealt Siberisse ja Venemaa sügavusse, et neist seal kasvatada venelased. No ukrainlased teatavasti ei ole slaavlased, seetõttu neist on väga raske venelasi kasvatada, aga tegelikkuses muidugi on see jällegi üks uskumatu harimatuse manifestatsioon öelda, et ukrainlased ei ole slaavlased. Isegi serblased ja horvaadid on slaavlased. Aga meil on samasugune suhtumine, mida me näeme ju meie koolipoliitikas, meie rahvastikupoliitikas, põlistada siia toodud slaavlased, ukrainlased, olgu nad Ukraina venelased või kes iganes, põlistada nad ja nende lapsed põlistada ja sellega täita meie demograafuke, mis on tekkinud vastutustundetu ja kuritegeliku ideoloogia tulemusena. Ja veel, see kõik meenutab mulle feodalismi. Ega ühel vürstil või kuningal oli jumala üks kõik, mis keelt see hõimukene, kes tema koosseisu, tema võimu all on, räägib. Mis kombed neil on? Peasi, et ta oli sunnitud tunnistama sama usku, meil siis liberaalset demokraatiat. Ja kõik oli sellega korras. Kui ta tunnistas sama usku ja tegi tööd ja oli sõnakuulelik ja kogus rikkust ja oli valmis surema oma valitsejate eest, siis oli kõik korras. Vaat see feodalism, mida Kaja Kallase valitsused Eestis püüavad kinnistada ja põlistada, ei ole kooskõlas ei meie põhiseadusega ega meie rahva ootustega. Ja sellepärast istumegi meie siin praegu oma fraktsiooniga, peame kõnesid ja võitleme selle totalitaarse hulluse vastu, mida Kaja Kallas ja tema käpiknukud, aga ta ise on ka käpiknukk, Eestis ellu püüavad viia. Aitäh!